Ini pembongkaran center bearing belakang guys. Biar kan sekolahane negeri tapi kan muridnya sidik kan unut. Zaman biar nih ono ST ini guys, sudah ganti baru guys. Ini perapatannya juga kita ganti baru biar jos. Ini perapatannya baru, yang ini juga center bearingnya baru biar tambah jos kuda kita guys. Ini barang yang rusak guys. Rusak. Guys, ini gantungan yang baru guys. Gantungan bearing ini guys. Ini harganya, ini ori dari Thailand guys. Harganya di online 375.000. Kita ganti baru
biar ngecos guys. Ini nomor serinya guys, nomor serinya MR2231119. Seperti ini guys. Kita ganti ini kuda Diamond 16 guys, bensin. Ini kudanya guys. Nah,